ער איז געווען א אינגערמאן נאך די חתונה, נאך די חתונה ווייסט איך, און ער קומט צו באבי'ס חנוכה party, קומט צו באבי'ס חנוכה party, קומט אריין, גאנצע משפחה, און אינגערמאן קומט אן און לייגט ארויף די אויגן דארטן אויפן טיש ווי ס'ליגן די donuts, ער קערט א קוק די ווארעמע געשמאקע donuts, זיין בני בית קומט צו צו אים זאגט זי אים ווייסט אז יעדע donut האט 8000 calories א donut אליינס, סתם איך זאג דיר נישט וואס צו טון אבער ס'איז 8000 calories א donut, ווי נאר ער ענדיגט עס זאגן זיין שוועסטער קומט צו צו אים דו ווייסט וויפיל cholesterol א donut האט? וויפיל oil דאס האט? וויפיל cholesterol דאס איז? זיין מומע קומט צו צו אים און זאגט זי אים דו ווייסט האסט ערשט יעצט חתונה געהאט, האסט ברוך השם געמאכט אזא פיינע diet פאר די חתונה, לוינט זיך עס נישט יעצט צו געבן א כאפ צוריק די גאנצע מעשה אויף איינמאל, please stop עס, טו דאס נישט, א מינוט שפעטער קומט באבי אליינס, זאגט זי אוי מוישעלע, מוישעלע, קום הער לאז אפ די donuts האב איך געמאכט א גוטן vegetable salad, קום עס די vegetable salad, די אינגערמאן קוקט זיך ארום ער כאפט דעם donut, און מיט די גאנצע התלהבות מאכט ער ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שלא עשני אשה און ער עסט אויף דעם donut מיטן גאנצן ברען. יא. ווי זאגט מען א איד ער זעט יעדע יאר נס חנוכה מיט די donuts, יעדע יאר זעט ער די נס חנוכה, פרעג איך אים וואס איז די נס חנוכה וואס דו זעסט מיט די donuts, זאגט ער וואס רעדסטו, במשך חנוכה עס איך 2 פונט donuts, פרעג מיר נישט ווי אזוי, אבער נאך חנוכה ווערט עס ביי מיר 30 פונט, איך ווייס נישט ווי אזוי. הייליגער רבי בונם פון פשיסחא האט פארציילט, ס'איז געווען דריי מענטשן ארעסטאנטן זענען געווען אין תפיסה, דריי ארעסטאנטן זענען געווען אין תפיסה, צוויי פון זיי זענען געווען גאנץ קלוגע מענטשן, דער דריטער נעבעך א גרויסער שלמה, א שלומיאל, א שלמזל, נישט געוואוסט וואס טוט זיך מיט זיך, נישט געקענט א עצה געבן. ס'איז געווען א טונקעלע תפיסה, חושך ענן וערפל. איינמאל א טאג האט זיך געעפנט די טיר, דער שומר האט אריינגעברענגט עסן, איינמאל א טאג סך הכל, אריינגעברענגט טעצער מיט עסן, אראפגעלייגט לעפלעך גאפלעך מעסערס, און צוריק צוגעקנאקט די טיר, צוריק געזעצט ס'איז געווארן צוריק חושך. האט זיך געלאזט דארטן פאר א כ'ווייס דארטן פופצן צוואנציג מינוט, נאך צוואנציג מינוט פלעגט ער געבן א עפן אויף די טיר, ארויסנעמען צוריק אלע dishes ארויס און צוריק צוגעקנאקט און מארגן וועט מען זיך זעהן נאכאמאל. שוין, ס'איז צוואנציג מינוט וואס די עסן ליגט אויפן טיש מיט די לעפלעך מיט אלעס, איז די צוויי מענטשן געווען גאנץ גאנץ קלוגע מענטשן, געוואוסט ווי מ'כאפט די לעפל, מ'לייגט אריין ווי מ'לייגט אריין די עסן, דער טיפש נעבעך, יעדער האט זיך אים אויסגעגאסן די גאנצע עסן אויף די בגדים, נישט געוואוסט ווי מ'האלט, נישט געוואוסט, ער זעט גארנישט, ער האט געעפנט, בטעות געלייגט אין די נאז, געלייגט אין די אויגן, ער האט זיך געשטאכן מיט די גאפל, געריסן מיט די מעסער, אה, עס איז געווען געפערליך, קיינמאל נישט גייט צו געבן, אה, שאפט אזא מין שלמזל. נו, איינער פון די צוויי ארעסטאנטן האט רחמנות געהאט אויף אים, האט ער אים געגעבן צו עסן יעדן טאג, אים געגעבן צו עסן, און האט אים אויסגעלערנט, דאס איז א לעפל, דאס האלט מיט די האנט, פילסט עס? פילסט די bubble? אה אה, דאס איז די אונטערשטע חלק פון די לעפל, דארט לייגט מען אריין, okay, so מיט די לעפל, ווען איך האלט עס, האלט עס אויבן, האלט עס ביי די שטעקן, יא, יעצט, okay, יעצט, יעצט פיל מיר, ניין, גיי נישט שנעל, דאס איז, אלעמאל טוסטו די זעלבע זאך, דו ווארפסט אריין די הענט אין די עסן, און ס'ספלעשט, גיי צוביסלעך, פיל פון אויבן וואס דאס איז, okay, דאס איז זופ, דאס איז זופ, זייער גוט, so כאפ מיר די לעפל פון אויבן, okay, לאמיר, איך וועל דיך העלפן, איך וועל דיך העלפן, עפן שוין אויף די מויל, עפן אויף די מויל, אזוי, האט אים געגעבן צו עסן. טאג איין טאג אויס די זעלבע מעשה, ויהי היום, דער דער פיינער מענטש, דער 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 וואס געבט צו עסן, זאגט פאר זיין חבר, זאג נאר דו שעמסט זיך נישט? דו שעמסט זיך נישט? איך דארף אים יעדן טאג געבן צו עסן, דו גארנישט, דו ווייסט נישט, זאג דו האסט נישט קיין שום קיין שום קיין שום גוי'איש הארץ פאר אים? come on, ווי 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 די געפילן? ווי די געפילן? געב אים צו עסן אויך, וואס איז דאס? וואס גייט פאר מיט דיר? רופט זיך אן יענער צו אים, דו טיפש ווי דו ביסט, דו ביסט busy יעדן טאג די צוואנציג מינוט וואס אונז האמיר דא די לעפלעך מיט די גאפלעך מיט די מעסערס אים צו געבן צו עסן, ווייסט וואס איך טו, דו באמערקסט נישט, עס איז טונקל, דו ווייסט וואס איך טו? יעדן טאג ווען אונז האמיר דא דעם גאפל מיט די מעסער, שנייד איך אריין אין די וואנט נאך אביסל און נאך אביסל און נאך אביסל, ס'וועט קומען א טאג מ'וועט האבן אביסל לעכטיגקייט דא, ס'וועט אריינקומען לעכטיגקייט פון אינדרויסן, עסט שוין יענעם נישט דארפן אויסלערנען וויאזוי מ'געבט צו עסן די גאפל מיט די לעפל, ברענג אריין אביסל לעכטיגקייט, עסט שוין נישט דארפן אזויפיל דאס טון, so דו זיי busy קנאקן און זעצן און טאפן אין די פענסטער און איך וועל דערווייל מאכן מיין לאך און ס'וועט אריינקומען לעכטיגקייט, האט דער הייליגער רבי ר' בונם פון פשיסחא געזאגט, מענטשן אויף דער וועלט דרייען זיך ארום הונדערט יאר מיט טאפן די פינסטער, דאס וועט מיך מאכן happy, יענץ וועט מיך מאכן happy, אהין אהער, מען פרובירט דער תאווה, okay, שוין נישט געגאנגען, איך האב שוין געטון דער תאווה, איך האב שוין געטון, איך האב שוין געזינדיגט, איך האב שוין געדאס, איך בין שוין guilty, איך ברעך שוין, איך האב שוין נישט קיין כח מער, א נייע תאווה, א פרישע זאך, א פרישע זאך. און די צייט ווערט אזוי פארנומען צו געבן צו עסן פאר דעם צעדרייטן טיפש'ל וואס זיצט ביי דיר אינעווייניג, דערווייל מאך א לעכעלע, לאז אריין לעכטיגקייט, עס אריינלאזן לעכטיגקייט, עס זען מען דארף נישט ארבעטן אזוי שווער, עפן דיין נשמה און לייג אריין דארטן אביסל גמרא, לייג אריין דארטן עפעס א חסידישע ספר, לייג אריין תורה, לייג אריין אפאר קאפיטלעך תהלים, שלח אורך ואמיתך, עפן אויף לעכטיגקייט! דאס איז די יום טוב פון חנוכה, יום טוב פון חנוכה איז להאיר בתוך החשיכה, אונז אנצינדן אין דעם טונקלקייט, צינד אן א לעכטעלע ביי דיר, נר השם נשמת אדם, זאל די חכמה, די חכמה, די אייבערשטער האט דיר געגעבן א נשמה שבמוחי, נשמה איז אותיות השמן, און דאס ביסטו, דו ביסט דער מענטש, דו ביסט דער נפש, ווי חסידישע ספרים זאגן, נפש ראשי תיבות נר פתילה שמן, דאס איז די נרות חנוכה, לייג עס אריין א העכערע זאך, לייג עס אריין א דערהויבענע זאך, עסטו פלוצלינג זען ס'וועט אריינקומען לעכטיגקייט אין דיר, עסט נישט דארפן אזויפיל גרובלען און גראבלען מיט די לעפלעך, מיט די מעסערס, מיט די דאס, עסט אנהייבן זיין א צווייטע מענטש, עסט אריינברענגען אין זיך אור, עסטו זיין א צווייטע מענטש.